Oh iya. Sabar deh. Ini ada lendirnya juga ya dok ya, berair gitu. Oke. Lihat nih, ini gedang telinga nih. Ini merah banget. Harusnya gedang telinga tuh putih kayak mutiara. Jadi Kayak mantul. daging. Kayak mutiara. Oh, kayak mutiara. Kayak murah. Kalau kena matahari, cahaya tuh mantul. Oh. Ini dia.